everybody? 死を打ち炙りって書かれてたんですけど It was written 打ち炙りって書いてある破り burning dead. It was weird in Japanese. Yeah. 漢字が間違ってたんですけど The character was different. イエス様の死を打ち破られた方です But it was supposedly should be meaning that Jesus conquered death. そのイエス様の、私がどうやって出会ったか今日お話ししていければと思います。So today I want to tell you how I met Jesus. 公平とエステルに続いて自分なんでちょっと沖縄色が強い10月になってしまったんですけど So because I'm speaking after Kohei and Esther, maybe Okinawa is kind of strong. 私はその沖縄でこのクリスチャンが誰もいない家庭、このノンクリスチャンの家庭で生まれて育ちました。So I was born in a non-Christian family back in Okinawa. 家族の中で自分のお姉ちゃんが一番最初にクリスチャンになりました。And in my family, my big sister, older sister, got saved first. で、私はその時別に神様なんて必要ないし、この人生を生きてるのは自分だから自分の生きたいように生きるって思ってました。So back then I was thinking that this was my own life, so I don't even need God, and I didn't seek the meaning of reaching to God. でもある出来事があってから少しずつ私の考え方は変わっていきました。But since one thing happened in my life, my thinking have changed. 4年ほど前になるんですけど、ある暴行事件に巻き込まれました。So it was about 4 years ago, but I was involved in some kind of assault. で、心も体もすごい傷つけられました。And I was hurt both mentally and physically. 自分を守ってくれるはずの、警察とか病院の人とか弁護士の人とかの態度とか発言にもすごく傷つきました。And I was also hurt by the ones who would supposedly should be protecting me, such as doctors and lawyers and police. なんで逃げられなかったのとか、なんで叫べなかったのってすごい言われました。Because they asked me why I couldn't run or why couldn't I scream. 被害者である自分が自分を守れなかった自分が悪いんだってすごく自分を責めました。So that's why I kind of started thinking that I was wrong. 自分のことを理解してくれるはずの家族とか友人も本当に自分の苦しみを分かってくれないって絶望を味わいました。And I also was deeply depressed because my closest family and my friends couldn't know what I was going through and couldn't understand my feelings. で、本当に消えたいとか、本当にこの世から自分の存在をまず消したいって思いました。And I always thought that I just wanted to disappear and I just didn't want to exist in this world. 本当に自分の手首を打ってみたり、市販薬で本当に一番強い薬を買って、本当に1回でたくさん飲んでみたりしました。So I cut myself and I went to the drugstore and bought the strongest drugs there and tried to drink it all at once. 車を運転したらそのまま壁に突っ込みたいなとか、普通に橋にいたらそのまま海に飛び込みたいなとか普通に思ってました。So when I was driving too, I've always thought that if I could just smash into a wall or maybe just drive off the bridge into the sea. で、どう苦しみから抜け出したらいいのかが本当に分かりませんでした。And I didn't know how to get out of this pain. だから本当にお酒をたくさん飲んで、辛いことを考えないようにとか思い出したりしないようにしたり。So that's why I started to drink a lot alcohol, so that I wouldn't have to face to the realities. で、夜中に大音量で音楽流しながら窓を開けて高速ぶっ飛ばしたり。So in the midnight, I would be driving over speed, really fast on the highway, and singing a lot, like having this the song really loud. で、その当時付き合ってた人との関係に依存したりしました。And I also was
obsessed with the relationship that I was in at that time. 本当にいろいろ自分の痛みを和らげようとしたんですけど、お酒も次の日には温めたくなるし、So I tried almost everything to not to feel the pain, but even though I drank a lot of alcohol the very next day, I would get headaches. 高速飛ばしても沖縄のすごい小さいんで30分で端から端まで行けちゃうんですね。So even though I drive very fast on the highway because the island I lived in is very small, so from the entrance to the exit, it's only 30 minutes. で結局全部本当に一時的なもので何も私を満たしてくれるものはありませんでした。So as a result, everything I tried, it was a temporary thing, and it couldn't help me. そんな感じで半分自暴自棄になってたんですけど。So I was not taking care of myself. I didn't really care about anything. その時家族の中で唯一クリスチャンだった姉から学生のこのクリスチャン団体の夏季キャンプに誘われました。And in that time, my older sister invited me to the college, university Christian gathering back in Okinawa. で、その時参加して初めてちゃんと聖書を読みました。And at that camp, it was my first time to read the Bible. で、多くの同年代のクリスチャンに会って、意外にクリスチャンって普通の人だし優しいんじゃんっていう印象を受けました。And meeting with the same age Christian at the camp, I thought I had an impression that everybody was kind of nice and normal. で、それから少しもうちょっと神様のことを知りたいなっていうふうに思っていくようになりました。And since then, I became to get interested in knowing more about God. で、そしてその年の冬に姉がカリフォルニアでクリスチャンのカンファレンスがあるからすごいいいから行かないって誘ってくれました。And then my older sister invited me to a Christian camp that was held here in LA to the conference. それがこの今年もあるエクイッパーカンファレンスなんですけど。And this conference is called an equipment conference, which is held this year too. この、日本人のクリスチャンが集まって、年末過ごすカンファレンスなんですけど。So this conference is a Japanese Christian gathers at the end of the year. 正直年末年始は地元で遊んでいたいし。And to be honest, I really just wanted to hang out with my friends in Okinawa. で、バイト先には口が裂けても本当に繁忙期の年末年始2週間休みくださいって言えないって思ってました。And I also thought that it's going to be very difficult for me to ask to get a week off when it's very, very busy at work. でも自分の中でこの自分の状況を変えないといけないっていう気持ちがありました。But in myself, I had something that was telling me that I had to change. 結局バイトも休みもらえて行ったんですけど、今考えてもよく行ったなって思います。So as a result, I was able to get a week off from my work, but even now when I look back to it, I'm kind of thinking, wow, how did I do that? で、石に行って本当にたくさんの愛を感じました。And when I go to the equipment conference, I felt a lot of love. たくさんのクリスチャンに出会って、その一人一人の優しさを通して、これが神様の愛なのかなっていう感じることがありました。And through the Christians that I met at the conference, I could feel God's love, and I could feel God's love. その時感じたのは本当に大きい神様の愛の本当に一部かもしれないんですけど。And maybe at that moment, the love that I felt was maybe a very little piece of God's love. 今までお酒とか遊びで埋められなかった本当に私の心の隙間を本当に十二分に満たしてくれました。But even though that love was able to
fulfill me, that like wherever in my heart that I couldn't fulfill using drugs, alcohol and everything like that was missing, that very small love was able to fulfill it. で、ある聖書箇所と出会いました。And then came to a scripture. で、マタイの福音書の11章28節なんですけど、And it's Matthew 11:28. 疲れた者、重荷を負う者は誰でも私のもとに来なさい、休ませてあげよう。Come to me, all you who are tired and weary, and I will give you rest. でこれを読んだときに、本当に神様を信じたら楽になるかもしれない、自由になれるかもしれないって考えました。And when I read this scripture, I really thought that maybe I'm gonna be in peace when I believe this God. で他にもいろいろたくさん自分の中で信じるか信じないかっていうのを考えたと思うんですけど、And I think I've thought a lot about whether I should believe God or not. 正直あんまり覚えてなくて、But honestly, I don't really remember all of ただ this. この神様だったら自分のことを助けてくれるんじゃないかなって思いました。But surely I remembered that if I believe this God, He would help me. でそこに希望がある気がして、この EC の最終日にこの神様を信じる決心をしました。And I thought I could have hope through that, so I decided to believe in Jesus at that conference. なのでクリスチャンになってからもうすぐ2年経ちます。So it's gonna be 2 years since I believed Jesus. でもクリスチャンになったからって言って過去の出来事がなくなるわけではないし、But because you became a Christian, it's not that you can erase all your past. 心の傷が一瞬で癒えるわけではないです。And it doesn't mean that your scars would be healed at once. で辛いことがなくなるわけでは全くないです。And it also doesn't mean that you're not gonna go through struggles. ただ本当に自分今辛いんですとか苦しいんですっていう本当に心からの叫びをこのぶつけられる神様がいます。But there's a God where you can shout out to Him and say to Him your honest feelings that you're in pain and you're in trouble and you're struggling. で神様を信じた時は全然聖書の知識なんて全くなかったんですけど、And when I believed God, first I didn't have knowledge about the Bible and His words yet. でも神様のことを知れば知るほど自分の心の中に安らぎが与えられるし、生きる希望が与えられます。But the more I know about Him, know about God, the more I felt peace in my heart. So, and in that peace, I was able to seek hope in it. 正直神様なんてクリスチャンである自分なんてどうでもいいやって思ってクリスチャンになる前の自分に戻りそうになることもあります。And to be honest, I still have times to think that I'm not worthy as a Christian and as being His kid, and I maybe want to go back to the life that I was not saved yet. でも神様から離れるたびに、But every time I go far from God, この世の中にあるものは何一つとして完璧に私を満たすものはないんだって気づかされます。But every time it realizes me that nothing in this world will be able to fully fulfill me. 一度神様の愛を経験したら、それを超えられるものはないんだなって思います。And I really think that once you taste the love of God, there's nothing goes upon it, over it. だから神様の愛をまだ感じたことがない一人一人にぜひその愛を味わってみてほしいなって思います。So that's why I want each one of you to taste God's love. でしんどいことがあった時、助けてくださいって頼んでみたり、So whenever you're in trouble, you can just shout out to God to help me. なんか嬉しいことがあったら、神様ありがとうみたいな感じで言ってみてもいいかもしれません。And maybe when you have a happy day, you can tell Him thank you. 一方通行に感じるかもしれないけど、神様はちゃんと聞いてくれてるし、Maybe although you feel that it's a one-way
prayer, but He is listening to you. その思いもちゃんと神様は知ってます。And He also knows how you feel in your mind. お祈りします。 Let us pray.